W dzisiejszym filmiku będę po prostu mówić o jakimś temacie z mojego życia i mam nadzieję, że pomoże Wam to w polepszeniu Waszego poziomu z języka polskiego, bo taki jest oczywiście cel tego kanału. Jeśli ktoś jeszcze mnie nie zna, jest po raz pierwszy na tym kanale, to ja mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku, kanał i podcast również dla osób, które uczą się języka polskiego jako obcego. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to mam też podcasty, możecie ich słuchać na wszystkich platformach do słuchania podcastów, które lubicie, a jeśli są jakieś platformy, na których tego podcastu nie możecie znaleźć, to dajcie mi znać w komentarzu, chętnie nad tym popracuję. Podobny filmik nagrałam już jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, chyba to było we wrześniu, w którym też opowiadałam o różnych tematach z życia codziennego, więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział tamtego filmiku, a ma ochotę go zobaczyć, to też wstawiam Wam tutaj link do tamtego filmiku. Dzisiaj będę opowiadać głównie o jednym temacie i będzie to gotowanie, więc coś całkiem przyjemnego, ale o tym wszystkim za chwilę. Pamiętajcie, że do wszystkich filmików i podcastów udostępniam też transkrypcje i ćwiczenia na Patreonie, a na Patreonie dzieje się bardzo dużo, bo mamy też spotkania grupowe, mamy grupę na WhatsAppie, mamy spotkania indywidualne, więc to wszystko zależy już od subskrypcji konkretnej, a teraz do końca stycznia przygotowałam dla Was specjalne zniżki na Patreonie z okazji Nowego Roku, więc koniecznie zajrzyjcie na Patreona, bo każdą z subskrypcji miesięcznych i rocznych możecie dostać za połowę ceny. Link do Patreona wstawiam w opisie tego filmiku na dole. Specjalne promocje przygotowałam też na moje kursy. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie wie, a chciałby uczyć się polskiego ze mną, może to Wasze postanowienie noworoczne, to mam też kursy A1, A2 i B1 i te kursy właśnie opierają się na moich podcastach, filmikach. Są tam różne ćwiczenia interaktywne, są ćwiczenia na pisanie, na mówienie i też spotykamy się online, więc jeśli ktoś z Was chciałby dołączyć do naszej grupy kursantów, to Was serdecznie zapraszam. Tam też przygotowałam specjalne zniżki. Wszystko jest w opisie tego filmiku na dole. Ok, to teraz myślę, możemy zaczynać nasz filmik o gotowaniu. Zanim zacznę mówić to, co chcę powiedzieć, to dajcie mi znać też w komentarzach, czy lubicie gotować, czy gotowaliście może już kiedyś jakąś polską potrawę. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak w ogóle Wy zapatrujecie się na gotowanie i czy jest to coś, co moglibyście nazwać Waszą pasją, Waszym hobby, czy może w ogóle nienawidzicie tego robić, bo jest to coś jednak powtarzalnego Waszym zdaniem i może wolicie spędzać czas w inny sposób. Dajcie mi znać w komentarzu. Jeśli chodzi o mnie, to ja osobiście całkiem lubię gotowanie. Jest to coś, co sprawia mi frajdę. Oczywiście nie mam na to bardzo dużo czasu i nie przygotowuję jakichś specjalnych, niesamowitych potraw, ale jest to coś, co mi nie przeszkadza i co mogę robić bez jakiegoś większego przymusu. Lubię też myśleć o tym, co ugotuję, planować jakieś posiłki. Jest to coś, co nie wymaga ode mnie większego wysiłku, a raczej właśnie pozwala mi na tę kreatywność, którą całkiem lubię. Jakiś czas temu byliśmy u znajomych, którzy też lubią gotować i opowiadali nam dużo o gotowaniu na zapas. To znaczy w niedzielę robią wszystkie posiłki na cały tydzień, wsadzają je do lodówki albo do zamrażalnika, w zależności od tego, co to jest, i w ciągu tygodnia mogą tylko wyjmować z lodówki czy z zamrażalnika, jakoś tam to doprawiać jeszcze, czy dodawać jakieś składniki, które są świeże i których nie można przygotować zawczasu. Wiem, że w niektórych językach ma to swoje specjalne nazwy. W polskim nigdy nie słyszałam jakiejś konkretnej nazwy. Możemy oczywiście powiedzieć to po angielsku, że to jest batch cooking, ale nie mamy jakiegoś polskiego odpowiednika na to. Pamiętam, jak brazylijscy uczniowie pytali mnie o to kiedyś, czy mamy takie słowo, ale w Polsce nie jest to jeszcze aż tak popularny koncept. Przynajmniej nie był kiedyś, teraz może już zaczyna być troszkę bardziej dzięki temu trendowi, dzięki temu, że staje się to popularne w mediach społecznościowych, w internecie, powstają książki na ten temat i tak dalej, ale kiedyś jeszcze nie było to wcale popularne.
Przynajmniej ja nigdy wcześniej o tym jakoś nie słyszałam w Polsce, żeby było to popularne i żeby nosiło jakąś swoją oddzielną nazwę. Zostałam jednak całkiem zainspirowana historiami tych znajomych, bo już od dawna planowałam wprowadzić jakąś lepszą organizację do kuchni, to znaczy większe planowanie, na przykład na każdy tydzień. Ale okazywało się później, że było to bardzo powtarzalne, troszkę za bardzo, bo w każdym tygodniu praktycznie było to samo albo prawie to samo. I wtedy kuchnia i gotowanie odrobinę traci swój sens, bo jest to coś, co może właśnie zmieniać nasze codzienne życie i wypełniać je w jakiś taki przyjemny sposób. A nie musi być to coś, co staje się kolejną obowiązkową, ciężką, przytłaczającą rutyną. Raczej nie chciałabym spędzać na gotowaniu na cały tydzień jakiegoś popołudnia w weekend, dlatego też, że pracuję zdalnie i jestem często w domu, więc nie przeszkadza mi robienie tego w ciągu tygodnia. Ale to, co często było moim problemem, to był brak pomysłów na obiad czy na kolację. W Polsce, w naszej kulturze polskiej kolacje nie są takim problemem, bo zwykle kolacje jemy na szybko, na zimno, są to często kanapki, jednak we francuskiej kulturze jest troszkę inaczej i często przygotowuje się, to prawda, coś szybkiego, ale jest to raczej coś na ciepło. Znajomi, u których byłam, pokazali mi bardzo, bardzo dobrą książkę z wieloma różnymi przepisami. Są tam przepisy na każdy tydzień każdego roku. To znaczy na każdy dzień przez cały rok są różne przepisy. Oczywiście nie każdy przepis jest idealny, nie każdy przepis musi się nam podobać, ale jest wiele ciekawych inspiracji. Już korzystałam często z tej książki, a mamy dopiero połowę stycznia, więc myślę, że był to dobry zakup. Mam wrażenie, że takie przepisy, nowe przepisy, różne przepisy dają mi więcej energii i mam sama ochotę sięgać po tę książkę, sprawdzać, co jest przygotowane na ten tydzień, zmieniać różne składniki, które mi nie odpowiadają. I sprawia to, że faktycznie z tej kuchni, z tego gotowania, przynajmniej jak na razie, jest połowa stycznia, może zobaczymy jak będzie za kilka miesięcy, ale jak na razie czerpię z tej aktywności, z tego gotowania większą satysfakcję. Zobaczymy, jak będzie za kilka miesięcy. Może się tym zmęczę i może nie będę już tego kontynuować, może jednak wrócę do moich starych, powtarzalnych przepisów za jakiś czas. Zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to jest u Was. Czy gotujecie? Czy lubicie gotować? Czy może raczej zamawiacie coś na wynos albo z dostawą do domu? Ja raczej rzadko zamawiam, szczerze mówiąc. Wolę coś przygotować, przyrządzić sama, ale rozumiem, że to też jest bardzo przyjemne dostać po prostu jedzenie. Czy gotujecie na zapas, na cały tydzień? Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak Wy to robicie, jak Wy to przygotowujecie, więc dajcie mi wszyscy znać w komentarzu, jak to jest u Was. I jeśli macie ochotę jeszcze bardziej podnieść swój poziom z języka polskiego w tym roku, to zapraszam Was na Patreona i na moje kursy. Dobrze zrobić to teraz w styczniu, póki są zniżki i na Patreonie i na kursach. Wszystkie informacje znajdziecie tutaj niżej pod tym filmikiem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Dziękuję moim patronom, którzy wspierają ten kanał i moim kursantom oczywiście też za to, że jesteście ze mną, za to, że wybraliście naukę polskiego ze mną. Jest mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Do usłyszenia w kolejnych podcastach. Trzymajcie się, pa pa!